Mansai sangap hami di saluhut natuatua nami na pinarsangap raja i, keluarga besar Toga Samosir na adong di Pulau Batam on, nang songon i patoguna Toga Gultom na adong di partingkian on, nang songon i di ompunta pomparan ni ompu i Raja Sonang na gabe jala na sangap i, nang songon i tutu di punguan na pinarsangapan Nainggolan na adong di partingkian on. Di adong tutu di hami punguan Naposo Raja Sonang, di na patuduhon tutu di rap hami mangulahon di angka na masa hombar na adong di Pulau Batam on. I ma tutu na sai ulaon hami dohot anggi nami on Julius Samosir. Di partingkian on pe tutu dia ro do hami sian tongatonga ni punguan Naposo Raja Sonang na adong di Pulau Batam on. I ma tutu na sahat gokhon dohot joujou tu tongatonga ni punguanta. Di partingkian na uli tutu di botari na lambok on, di na manjalo pasupasu parbogasan marhite sian naposo ni di jolo ni Tuhan i. Las di partingkian on pe tutu sian tongatonga ni punguanta, dipasahat hami di angka tangiang nami, di angka hata selamat, hata na uli, di ho anggia nang songon i di ho anggi boru. Saluhutna Naposo Raja Sonang, jumolo ma annon dipasahat hami partingkian di hita horong bere, las mangihut ma annon di boru, pinasahat ma tutu partingkian di horong bona. Shalom. Jadi songon tutu sian tongatonga ni punguanta tulang ro do hami, au ma mewakili sian bere Raja Sonang se-Kota Batam mengucapkan selamat menempuh hidup baru ma tulang, gabe keluarga sitiruon ma hamu na dua dohot tulang niba. Asa boi hami mangihut tulang, tangiangkon halak tulang dohot nantulang ma tu joloan ni ari. Mauliate ma, mungkin holan i ma na boi dipasahat sian bere. Mauliate. Shalom. Parjolo sahali tama situtu hita mandok mauliate tu Tuhanta pardenggan basa. Siala asi dohot holong ni rohana boi hita marpungu di inganan on, i ma di acara berbahagia, di acara pesta ni ito nami, Ito Julius Samosir dohot ina nami. Hami ito sian Naposo Raja Sonang boru bere se-Kota Batam, holan hata selamat do na boi pasahaton nami. Selamat menempuh hidup baru. Anggiat ma rumah tangga na pinungka muna on gabe rumah tangga sitiruon, rumah tangga na berbahagia. Aha pe na pinarsinta jala aha pe sangkap ni rohamuna tu joloan ni ari sai dipatulus Tuhan ma da ito. Hami sian Naposo Raja Sonang mandokkon mauliate di sude kontribusi ni ito selama bergabung di punguanta. Anggiat nian aha na binahen ni ito i boi habiti ro angka na uli na denggan i, ndang boi tarbalos hami itongku. Alai pasupasu sian Tuhan i ma jalo da ito, da eda. Di angka na hurang lobi di hita selama na marpunguan, tinggalhon ito ma i, songon parsalpu ni ito sian haposoon, hot ma ito di hatuaon. Ya, tutu. Apa yang sudah dipersatukan Tuhan tidak boleh diceraikan manusia. Amin. Holan i do ito na boi hupasahat, pasahat ma tu angka ito nami, mauliate. Horas. Jadi, mauliate ma tapasahat tu Tuhan pardenggan basa. Sala dohot asi holong ni roha mandongani hita sian na adong apala partingkian on. Jadi, ito amang nami, Abang si Julius Samosir. Mauliate, mauliate godang ma tutu hupasahat tu abang di waktu masuk tu punguan denggan-denggan. Jadi, hami son Naposo Raja Sonang mengucapkan selamat menempuh hidup baru ma tu abang. Semoga keluarga takut akan Tuhan, supaya asa lancar sude. Mauliate. Parjolo sahali tama mandok mauliate tu Tuhan Amanta pardenggan basa, di siala asi dohot holongna boi hita rap marlas ni roha di i ma di ulaon ni Abang Julius Samosir, i ma di ari-ari naung salpu sahat do gokhon dohot joujoumuna tu tonga-tonga ni punguanta, Bang. Dison jongjong do hami sian tonga-tonga ni punguan Naposo Raja Sonang boru bere na adong di Pulau Batam on. Dison, Abang, ro do hami jumolo hami mangido maaf, molo tung pe bilang-bilang ni hami sian tonga-tonga ni punguan ndang sian 100%. Marpanganju ma roham, Bang. Terutama di inang na adong di Piayu, mungkin bilang-bilangna ndang piga godang. Alai unang pola bereng sian ias ni roha ni lagi sahat do gabe di sian nasida tu abang, ima ucapan selamat menempuh hidup baru. Sai anggiat ma tutu ima na nidokna ni abang i di siala sadari on manjalo pasu-pasu sian tonga-tonga ni Tuhanta. Sai anggiat ma tutu keluarga na nidokna ni abang on, sai anggiat ma tutu gabe boi sitiruon di tonga-tonga ni masyarakat, terutama di tonga-tonga ni hami di punguan Naposo Raja Sonang. Marsitangiangan ma hita, Bang, sai anggiat ma tutu di punguan nami, punguan Naposo Raja Sonang, lam tu balgana. Suang songon i na naung cukup umur, tangiangkon asa dapot jodoh, asa boi menyusul songon abang. Suang songon i tangiang nami ma tu tonga-tonga ni keluarga ni abang. Sai anggiat ma tutu dilehon Tuhan hasehaton, ganjang ni umur, dipatorus Tuhan angka sangkap ni rohamuna sahat tu kakek nenek. Songon i ma saotik sian hami mewakili saluhut pengurus BPA sektor, ima na adong di sektor Piayu, Sagulung, Batam Center, suang songon i dohot di Bengkong. Holan i ma hata na boi hupasahat, mauliate, horas. Tuhan, mauliate nang di saluhut punguan na marlas ni roha, na pinarsangapan natua-tua nami na adong di partingkian on. Marulak-ulak hita tutu mandok mauliate tu Tuhan pardenggan basa di saluhut di angka asi dohot holong na sian Tuhan na manogu-nogu hita, boi hita tolhas sian bagasta marpungu di ulaon ni las ni roha di botari na uli on. Dison pe di hamu anggia nang songon i di ho anggi boru. Ro do hami sian tonga-tonga ni punguan Naposo Raja Sonang boru bere na adong di Pulau Batam on. Di ulaon las ni roha naung sahat gokhonmuna tu tonga-tonga ni punguanta. Jumolo ma dohonon nami sian tonga-tonga ni punguan Naposo Raja Sonang boru bere na adong di Pulau Batam on. Selamat menempuh hidup baru ma di amanguda nang songon i di inanguda nami. Tangiang nami ma tutu tu adopan ni Amanta na martua Debata, dilehon ma tutu ganjang ni umur, dilehon ma tutu las ni roha tu ari na mangihut. Tamba-tamba ni angka pasu-pasu ma tutu anggiat dilehon Tuhan hatop dililiti antoromuna, maranak ma tutu huhut marboru, donganmuna ma antong na gabe sahat tu saur matua. Molo didok na tua-tua do ba amanguda, molo naung solhot ina, so ma di haposoon, hot ma nian di hatuaon. Di na mangajar-ngajari hami ma tutu saluhut naposo na adong di Pulau Batam on. Nian molo nitarik tu roha niba, ai sian partutur do ba maranggi do iba, sian partubu pe tong do nitoru niba. Alai mauliate ma di Tuhan, adong ninna na parjolo, adong tong na parpudi, adong naeng siumbaonna, adong dope naeng sipaimaonna. Alai pos rohanta, di angka tangiang na uli tangiang na denggan ma tutu tu hita saluhut, di amanguda nang songon i di inanguda nami. Anggiat nian di angka barita silas ni roha ma na dibege hami tu tonga-tonga ni punguan Naposo Raja Sonang boru bere se-Kota Batam. Jala martangiangan ma hita tutu anggiat lam tu balgana punguan ni Naposo Raja Sonang. Lam sada roha nami di na laho mangulahon di angka ulaon na uli, di angka ulaon na denggan tu joloan ni ari. Asa boi hami tutu lam tu toropna di na laho mangulahon di angka ulaon na sahat tu tonga-tonga ni punguanta. Molo tung pe ndang piga hami na jongjong amanguda, ndang na sataon dua taon pe hita na rap mangulahon di angka na masa di punguanta. Marsipanganjuon ma hita, pos roha ndang na mamodoli angka holong. Tu ari na mangihut rap do hita marbaritaon di angka barita ni las ni roha. Nang songon i tutu di kontribusi ni amanguda di na marpunguan hita baik di sektor Tanjung Piayu nang songon i di se-Kota Batam. Ndang tarbalos hami amanguda, tangiang nami ma tutu tu Tuhan pardenggan basa, asa anggiat nian marhite on i ditambahon ma tutu pasu-pasu tu keluarga na baru pinangunta ni amanguda. Nang songon i tutu di angka na so ro di apala di partingkian on, sahat do tabe na uli tabe na denggan sian nasida. Tongtong mandohoti di angka las ni roha do di apala di partingkian on. Nang songon i tutu di angka na hurang lobi di haroroan nami di saluhut natua-tua nami, jumolo hami mangido maaf, bapa, omak, amangboru, namboru, di angka na hurang lobi di haroroan nami di apala di partingkian on. Mangido hami jolo mangelek sian lambung ni roha nami. Marsiajar-ajar naposo raja son. Pinasahat ma di panasian nami, las da podo ma na gabe manungkun. Boti ma, mauliate.